Qayaqqa túsejaqpız? Keldi. Barman, barman. Ne, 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 nerge túseyik, nerge, nerge, nerge? Paynanǵa baramız da, paynan arjaǵına. O, mende eken ǵoy, aynısı seni taslaytın shasham dep otırman-aw men. Ya, Epic Games tartılmasa. Hell Let Loose ba, ne edi jańa? Discordtıń tartılması jańa. Túsinbey qaldım anasın. Mına jaqta top uramasaq sógetin shıǵarsań. Sókinbey otır. Strimimde kóremen. Áy, menińshe, sonıń menen qızıq ǵoy, aynısı strim degen negizi. Shayıp otır, kórip, shayıp otırǵan. Awa. Ulıwma da sóytip otırıp kórgen strim kayf ta báribir. Anday bir, ne deydi, family friendly degen bolmaydı da. Qızıq emes. Mádeniyat saqlayman deseń boladı, biraq. Soramaysań ǵoy, wah, arttan kelip qaldı, ólip qaldım-aw dep. Sen, ya. FPS túsip ketti usı waqıtta, zayıp. Mende 170-ten shıqtı. Mına Sanokta túsip ketedi FPS. Óziń ǵoy jıynap bergen. Satpaysań ba? Yaq, satpayman, tak. O, meniki de qánish, bir tazasın ala ǵoyshı. Dep aytaman. 30 pa? 40. Júriń, e, Nina. Yaqshı, kettik ana jaqqa. Bir tınasań da, biraq, Atabek, sol qımbattan jıynatsań bar ǵoy. Tap. Bolǵannan keyin kórip kettim, Asqar alıp qaldı negizine. E? Sen ajırılıp aldıń da qayta. E, al. Qımbat alıp qaldı da. Jáne. Endi sonday, tipa sonday bolıp qaldı ǵoy. Jáne APGdan aldıń sizler, e? Oyaq qımbat eken, e, yoq. Qımbat eken, ákesiniń aldı. Maǵan kelmeysiz ba, yoq? Maǵan, maǵan. Sizler basqa jaqqa ketip qalıpsız ǵoy, ya? Mende adam bar. Yerine? Sizler ketip qalǵansız ǵoy aydalaǵa. Aynıza maǵan kesh, men astımda adam júrgen joq pa? Atabek, astımda adam joq pa? Joq, shagam esitilip atqan joq. Shaktıń esitilip atır da maǵan. Gúzde. Gúzde, shat gúzde. Kóterse alamız. Tınısh. Kóteredi, Atabek, sen garantiya beremen. RDR, RDR dey boladı, garantiya beremen. Sol. Astımda júrgen eken. Boldı. Jaqsı jerde krisa júripti. Mına jaqta suwdıń ar jaǵın ayttım ǵoy, adamlar. Medik ber, Aynzar. Kim atıp atır? Atır ǵoy. Ho, ho, ho! O, крыса! Sen óltirgen adam óltirip tasladı ma, Aynzar, meni? Yaq, biraq. Uya, yaq, basqa birew, meni basqa birew óltirdi. Бля, otırады eken, qalay nervlar shıdaydı, solardıń hayranman ǵoy. Keldi, shıǵadı. Zabordıń artınan. Aw. Óltireseń, arqayın, atır. Nice. Nice. Ót, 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 ót. Atek, mashinanıń artına ótip alsa. Aptechka ur, sóytip. Aptechka ur, третий лицо shıq. Ayaq kelip qalıptı. Sen третий лицо shıqpaydı ekenseń, ya, aptechka batırıp. Третий лицо shıq, aptechka batqanda. Oh. Raxmet, ásker. Strimińdi kórip atırayıq, Aynazar. Waqıt jazıp. Ya, normalno. GTA kir deydi. Kir. Mikrofon qosıp qoysam ba, strimde kórse? E? Men islep otqan joqpan. Qasıńa ma? Men hár strimde qosıp qoyaman. I dream of is your eyes, all I long for. Awa. Birdiń waqtında kirdik ǵoy. Go, shawty. Atabek ayırayın dep atır edi. Просто qaptaldan kelip ayırdı. Ernazar ǵoy deydi ǵoy. Ernazar. Qayerge túsemiz? Yulin ba? Kata tayın. O, normal. Yaǵo, Rondo ǵo. Ne aytsa, meniń dawısım qaytıp kelip atır sennen. Dawısın qaytarsa. Новый год. Baǵana anaw túngi karta ma edi, ya? Rondo. Men túnde salyut atqanın bilemen. Ne isteydi? Birew men. Háreket túsetuǵın boldıq. 10. 10 mıń. Awa. Soǵan qoyaman, качество нормальный bolsın. Sol parıq bolmaydı eken. 10 000-ǵa qoyıp edim. Meniń metkime túse bereyik pa? Atay, qosıl. A, sol ózgertip taslawım kerek edi. Strimim qatıp atır ǵoy, aylanıp qala berdi. Awa, seniki. Men islep otqan joqpan ǵoy. Biraq mende qáydem, нормально kórsetip tur, Atabek. Ne, Atabek, strim islemeyseń? Strim islew. Hay, hám júr. Hám qarıq emes ózim. Ya. Oyınım hám qarıq emes ǵoy, demek, strim isleytindey. E, isley berse. Похуй. Million adam kórejaq pa sen deyseń. O, ákesi. Qáne, qayerge tústi? Бля, mına short, mınaday shortlar menen oynaǵan ekenmen ǵoy, бля, dep. Áne, sen be atıp atqan? Birew, ekew. O? O, qalay ya? Owa. Atabek, sen hám SLR menen qoyıp tasladı ma? Mına. Ya, Atabek? Mıltıqtıń дробаш penen, дробаш penen qoyıp tasladı. Sosın. SLR menen qoyıp tasladı, men qalay? Úshew me ya sonda? Taq-taq etti, ólip qaldım. Gúman ketti ǵoy, gúman. Ya, ban berip jibereyin ba? Gúmanın ayırıp basa. Taq-taq ettirdi, joq. Ketip qaldı ǵoy, уже. Awa, awa, ketip qaldı. Rondo maǵan ayttı. Rondo. Ya, ne ma? Atabek, bir zat jemeseń otıra almaysań ba dedim seni. Kompyuter. Постоянно bir zat jep otıradı. Ya, Atabek. Ola. Ola. Iu. Bıyıl qanday jıl? Ótken jıl drakon boldı, ya, ajdarha. Ulıwmalıq, ulıwmalıq. Ulıwmalıq ta endi Qıtayda bolǵanda. O, oynama salyuttıń ústinen dep sekirip. Qayerge túsejaqpız sonda? Durıslap oynań, ey. Ne mınaw? Úndemegen sayın irittińiz ǵo sizler. Qossam nege? Danchiń ba? Danchiń bolsa danchiń. Let's go. Meni inventarıńızdı ashıń, aptechka bar ma inventarıńızda? Aptechka berip qoyıptı maǵan, inventarıma. Ústimizde chelovekler bar, qarań. Alatın úylerińiz уже metklep, уже túse beriń, al, tuwrı bar ǵo. Ey. Come on! Hop, Asqar, atıp atır ma? Asqar, sen be? Awa. Bileseń ǵoy meni. Makspan ǵoy. Ózim hám hayran qalıp qoyaman arasında. Bilgende alǵansıń ǵoy, pistoleti bar ǵoy. Муравей. Qayda ketti, toqısh? Bizde eken. Tústi bir talayda. Wo-wo-wo! Jaydıń tóbesinde. Mal, shaq bermey otıradılar, hayran qalaman. Sol jaydıń tóbesinde. Qalay emes? Qalay nervlar shıdaydı eken, ay, hayranman ǵoy. Men otıra alaman, biraq. Meniń nervim shıdamaydı, bir jerde otıra bersem bar ǵoy. Jáne adam kútip otıratın bolsań bar ǵoy. Abayla. Urısta onda ólip ketedi ekenseń. Oy, yaq, endi igrada da onı. Áne, ótti, kórdiń ba? Kórdim. Áne, áne. Nice. Nice shot. Atabek, mına helpqa kelshi. Shep jaqtan aylana bersen, sol jaǵınan. Ańsa sen jańaǵı jaǵıńnan aylan sen. Ay, yaq, jetpeydi ol. Ey, sol jaqtan aylan, Atabek, sen. Sol úydiń artına. Júre ber, júre ber, júre ber, júre ber. Sol úydiń, úsh úydiń ishine kir. Ey. Shep jaqta. Sol jerden oń jaǵındaǵı úyden shıǵıp qalıwı múmkin. Ey. Ey, zabordıń artında otırıptı anaw. Adam emes pa? Joq. Nice. Biziń kartochkanı aldıńız ba? Biziń kartochkanı alıp jiber, Aynzar. Shaqırıp sóytip. Mende medkit bar edi, alaman deseńiz. E, alıptı ǵoy Aynazar. Alǵan ekensiz. Aynazar, mına smok atatındı da alıp ketsheyshi, granatomet. Artıńda. Kerek ǵoy. Jaqın jerde bar ǵana, ne ǵana? Joqarıda, joqarıda. Kartanıń qayaǵına tústik biz? Ne, metkledim kartaǵa. Kartanıń qayaǵına túsken? Oh. Atabek pa atqan? Kaskam joq pa, Atabek? Ha. Joq, ákeń bolsa. Ne joq? Atabek, ana jerde granatomet bar-aw, asa, smok atatın. Ras. Mashın bar eken. UMP ashısh. QPC jaqsı ma? QBD jaqsı. Ne, sol aldıńda smok atatın granatomet bar, qara, shep jaǵıńda. Shep jaǵıńda tek. E. Smok alıp júrmeyseń de, kerek te. Aynzardıń qasına barmaysań ba? Mashın menen. Ha, shaqıratın jaqqa ket. Men kaska joq ǵoy mende. Báribir tawıp alarsań. Aylanshı. Sen bir shetinde tursań ǵoy, Aynzar. Artınan jibere qoyayın dedim. E, o jaqtan jibere almay. Aǵa, qaytıp, qaytıp deyip ketedim taǵı. Atabek kelip jabıstırıp ketpesin. O, 30 sekund, 40. Ya, usı jerge túse bereyin ba? Aǵa. Glok tawdı ǵoy mınaw. Bola bereyinshi. Oń, pricel ózgermey me eken? Birew attı ǵo. 6x kerek bolıp tur, 6x pa, 8x. Ya, jańa jerge keldim da, yo, Danchinǵa, sizler. Báribir zonaǵa keledi ekensiz ǵoy, men sol jaqqa túse bereyin. Atay, Gaynzar. Bar. Bar eken. Báribir zonaǵa keledi ekensiz da. A, kim, Anizar, jer kórip júrmeń, házir men pecel alıp keteyin. 4x bar edi, biraq. Bar eken, qara, mine. Desem, bári bar ǵoy, yani. Basqa zat joq, kettik. Ja, meniń lutımda 4x bar edi, amansız ba? Mashin kiyatqan ba? Ele beslik oqlar bar eken, alıń. Ha, maǵan kerek emes. 3x bar, kimge kerek? Bes. O, MK. Bir-eki tomnan jazdırasız. Dawıs нормально. Wa, jámiya jaqtı taslap ketken ǵoy. Jámiya. Ha. Dawıs qalay, dawıs, dawıs? Ne bar eken? Ne zat? Sıqıs degen. Dawıs. Eski, eski, eski. Dawıs. Wow. Anaw ne, wow dep. Zona. Mashinalardı otlań, keteyik. Joker menen toqırtqansań ǵoy. Kimdi? Adam júripti jańa. Qasına barıp emociya oynap. Ishi oǵay, qansha ákeń. Mashinaǵa barayıq, mashinaǵa. Tochka taslap ketipsiz, aytpaysız. Oy, esat joq eken ǵoy, á? Aha. Dalbayıw, maǵan atqan joq. Ban berip jibereyin ba? Mashin? Mashin. Mashin kiyatır. Mashin. Mine, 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 qasında turdı. Bir squad emes pa, ew? Barıp tur, túgemen al, ew. Oqı. Házir dawısın qaytarshı, ew. Boldı, boldı. Atam ettim. Tiydi. Bizlerdi birew atıp atır. Bizlerdi birew atıp atır. Jaqsı. Janajaq, partlayjaq. Ketemiz, túspeń, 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 bizlerdi atıp atır. Mashın qayta. Ближний ǵoy, ближний ǵoy. Mine. Ya, ya, Anza, uzaqlaq, uzaqlaq, uzaqlaq. Xosh. Xosh, shesheniń. Túse qoyıń bul. Ilip ketti shet. Ближний birew bar-aw bizde, ne? Otır, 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 ketti, ketti. Atek, otır. Atek, otır. Aynza, yaq, bu jaqqa emes, bu jaqqa emes, Aynza, shep jaqqa ayda. Asfaltqa shıǵajaq qoy. Qayerde mına M24? Óytip aytaman, Aynza. O, mobildaǵıday bolıp shayqaw, bu da islemeydi. Ketip qaladı mashina. Boldı, toqta, toqta. Kiyatır birew. Shep jaqtan. Adam bar ma? Turǵan ne kerek ma? Ё-моё. Adam bar emes pe? Ayda ma? Adam. Áne, bar ǵoy mine. Mine, tastıń artında. Tastıń artında. Joqarıdan qarayman. Abayla, xayashka kirip qoyma. M24 bar eken ǵoy onda, ya. Qıyatınan bir oq jedi. Atıp turasız ba, qarap turasız ba? Aynzar, yaq, anaw tastıń artına qıyalap turıp qarawı múmkin, Aynzar, saǵan. Nice. Ekew me eken? Oy, úshinshisi bar eken. Úshinshisi mına tastıń artında. Úshinshi tastıń artında. Mına ekinshi tas. Qaysı tas? Ekinshi tas, ekinshi tas. Biziń edi. Kórmey atpan. Atek, mına jaqqa qarap tur. Óltirip ketken soń. Men sen ar jaǵın qara. Men ar jaǵın qarayman. Nuplaw biraq. Yaǵaw, isenbeymen, Aynzar. Nuplaw degen. Qaqtan attı. Ana tasqa minip atırǵan joq pa? Men betten qoyıp jiberdi. Berma ót, berma ót, Atabek, basıń kórinedi bul jerde. Ya, kórdim. Kiyatqan joq pa, Atabek, qarap júrshi, третий лицо. Sender bolıp tur. Mana bu jerde faqat ritmge túsish kerek. Sen aytadı, nuplaw deyseń, ana atqanın kórdiń be snayperdi? Qayaqqa ótip ketti anaw, kórinbey qaldı. Mashinaǵa ótip ketti bizden. Mashinaǵa otırıp taydı ǵoy. Zatların alıp ketti, teammate'lerin anaw. Bizler hám. Sart. Ayna sart. Bar bolsa eger. Bar, bar. Turıptı, turıptı. Mashinamen keldik ǵoy, если чё, keteyik, júr. Jaqın jerde bar eken. Alıp atsań ba, ne qılıp atsań? Awa, áketip qalǵan teammate'lerindiki. Áketip qalǵan ba? Atek, 8x bar eken. Teammate'lerinikin áketken eken deymen anaw. Bol, tez, tez júgiriń, ey. Saldıń ba manda? 8x ti óziń alasań. O qız ne qıldı? Ana, anada, anada. Mına qaysısında, kimde? Mına. Bol, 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 Atabek. Mına kiyatır. Jaqın jerde bar ǵoy, oǵan barmaysań. Jaqın jerdegisin shaqırıp atır, ana qalanıń ishinde. Qara, kartanı ashıp kór. Ha, boldı. Alısta adam bar, abaylama. Aa. Bul da bar eken deydi. Smok bar ma? Tayarlap otırıń. Mende bar. Ózim ataman, Atabek. Sen, короче, házir poziciya iyelep al, boldı. Atabek, kirip kelsem be? Ya, ya. До конца bara bersin qasım. E, boldı, sál seyflaw eken. Óle! Jarılmaydı ǵoy, jarılmaydı. Jarıladı. Atek, bizlerge jaqın jerde adam bar eken. Sarı smokta adam bar, Atek, kórdiń ǵoy. Zona, zona sırtı. Ha, kórdim. Qansha berdi, Aynzar? Oy, bul 2,5 sekund. 2,5 minut pa? Ey, jatqanda qara, Atabek, kórdiń ba? Ólgen adam emes pe? Ólgen adam ma, nechego? Atabek, ólgen adamlar olar. Ólip qalǵan adam ǵoy. Mine, terekte bar, júripti birew bılay, bılay. E, awa, terektiń artında bar eken. Metka ber. Vay. Metka. Ana, mashina janıp tur ǵoy, sol terektiń artında. Atabek, mınada traktor bar. Ózi alıp qal. Ne traktor, qane ol? Traktor. Oǵıńdı tómenlep ketiw. Mına terektiń artında ala ólip qaldı, smokta. Úshew. Meni birew atadı. Onı. O tiymeydi. Bu jaqqa ulıwma kirdi. Traktor atadı. Mınaw meni qayerden atıp turıptı? Oy, tórtewi kiyatır ǵoy mına mashinada. Men qayerden atıp turıptı, birew atıp atır meni. Tiri qalшы, kittesiz. Yaqshı, yaqshı. Qanday kiyatır ǵoy? Biraq kittey. Házir túsip alayın. Atsamız. Men de ekinshisine minip turaman. Bútin qıs, Atabek. Atabek, joqarıǵa minbe, Atabek, joqarıǵa minbe. Birew atıp turıptı. Biraq qayerde ekenin túsinbey atırman men. Maǵan tiygizdi, yaǵnıy. Seyfte otırıń, seyfte. Zonaǵa kiriń. An, jaqta ma? Júrgen bolsa, júrgen. Ketken, kóreyik, tawıp ketken. Sonıń tóbesine tússem be eken, avtomat joq, biraq. Atabek, aynsa avtomat bar, nede alaman deseń, bizler. Shın kerek emes, ar jaǵında, ya? Peshkom bara bereyik. Aynsa SLR beremen, túse bershi bizler betke. Yaqshı, yaqshı. Jammer bak bar. Mashina shárt emes endi, Atabek. Motik kiyatır. Artta. Ayta. Birewdi óltirip. 15 sekund. Atabek, ne qılıp atırsań? Tek oq tiydi bir. Bul ma ne? Tiydi aǵa, Atabek. Arttan tiydi, arttan tiydi. Ana, ana jerde. Atabek, júgirip. Boldı. Boldı endi, men sekirip júrmen. Men ana úyge túsip kóre bereyin be, sen? Ha, tamam. Ómediń kelse kór, anca. Házir biraq seyf úyler joq al, aytıp. Oy, atıp atqan eken. Mına dropqa túsip atır, dropqa túsip atır, dropqa túsip atır. Как раз. Suwǵa túsip atır, как раз. Suwǵa túsemen. Abaylash, yaqshı. Tastıń artında otırıptı. Ama? Meniń metkimdegi. Ay, zona kelmey qaldı. Mına tastıń artında. Ata ǵoy, пожалуйста. O, Atabek, low, óltireseń. Nice. Kóterip júrshi. Ace penen headim atıp tasladı ǵoy meniń. Zona kire bereyim be? Kir, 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 kir. Bizde betke tartıla almaysań, Ayzar, á? Yoq. Atabek, aptechkań joq pa? Tamam. Má, aptechka. Urıp jiber. Ey, dron endi qıp-qızıl bolıp qaldı. Men kaskam buzar ǵoy. Oh my god. Adam júr ǵoy. Oh my god, Poco. O, meni atıp atır. Suw. Hesh zat joq eken balanıń. Ya, aldında adam bar ǵoy. Kórine me bizlerge? Qáne, tazalayıq. Mine, mine. 8x bar ǵoy bul jerde. Mine. Mine, terekten. Kórinip ketip baratqan eken. Endi sekirip júr ǵoy, ne? Atabek, qozǵalayıq, Atabek. Почти joq, ё-моё, kettik. Qurttı. Endi seniń aldıńda adamlar kórinbeydi-aw bizge. Avtomat, avtomat bar ma sende? O, drop ashtım ǵoy jańa. Atabek, Atabek, adam. Amanda. Meniń metkimde aynısı adam bar. Qaysı? Qaysı deydi, qasımda. Ya, qıytıma tiygizdi ǵoy. Bul kerek edi da. Meni kórip qoydı. Meni kórip qoydı. Ekewlep atıp atır, tawda da bar ma dedim. Aw. Tawdıń joqarısında úsh tane. Atabek, suwǵa tús, Atabek, suwǵa tús. Atabek. Ay. Aynzat, kótere alamız ba? Qalay kelip ketedi? Sana basasań ǵoy. Atek, Aynzat, kótere alamız ba? O, zonanıń artında alıp qoyıptı ǵoy ol, ya. Yo, Kitay zonaǵa kirip ketkende kóteretin edi ǵoy ananı. Atek adam. Á, shesheń tiymey aldı oqlarım. Xızmet kele ma? Da ǵoy, короче. Adam bar, abi. Aldımızda adam bar. Adam. Atek, artta adam keldi. Atek, granata bir atıp jibershi. Mıyaqqa. Yaqshı. Ha? Joqarıda ma, tómende ma? Ana, shetinde. Nerde ol, короче? Atek, qarap tur. Atır ǵoy. Ayt. Tek abayla. Kórip turıppan men. Ya, kórip turıppan. A, tóbede shóp bar ǵoy, Atabek, ne? Házir qozǵaladı. Bir jaqtan ketip qalmaydı. Oy. Basqa birew kelip qalǵan eken ǵoy saǵan, ya? Anza ketip qaldı ma eken? Yoq. Aynza qashan bes kill óltirip tasladı? Házir kelemen, Atabek. Alo, alo. Alo. Alo, alo. Ayta berdi. Ne bolıp? Hámme bar ma? Endi keledi kim? Asqar ketip qaldı jańa. Házir kelemen onda. Qız nege qaldı? Bar basın dep qaldıńlar. I'm back, I'm back. Erangel. Erangel. Erangel alayıq, top birew. Baǵanaǵıday. Qayaqqa túsejaqpız? Kim bar? Birew bar ma? Alo? Kim bar? Alo? Kim bar? Men. Ay, Ernazar, sen ba? Awa. Men, men, Aynazarman. Tek ne bar ma, Atabek? Oybay, ókpemdi sıpayın dep edim. Aynazar, o jaqqa nege túsip kettiń? Ernazar ǵoy, ana, joq. Ernazar oynap atır. Onda ne anaw, Ernazar. Aw, Ernazar ǵoy. Ótken kesh. Atabek! Atabek bir zat jep atır ǵoy. Barsań ba? Shıqır, shıqır. Awa, barman. Awız bos emes. Oybay. Aw, men aytqan joq ǵoy. Jerge túspey atırıp. Ja, telefon shıńǵırladı seniń. Oh my God, Poco. Ketip qalǵan shıǵarsań ba dep sol kez. Ne deymen? Oh my goodness. Bile, beslik oq kóp. Qayda? Meniń qasıma kel. Kerek pa? Mına úydiń ekinshi etajında, короче. A? Men kirgen úydiń ekinshi etajında edi. Beslik oq kóp. Balkon. Á? Beslik oq deyseń ba? Beslik oq pa deymen. Snayper kerek te. Ne, Aynza sóylemey qaldı. Ketip qaldı ma? Dege. Anaw qaldı ǵoy, anaw qatıp bir jerde. Kompensator bar eken. Qapını jawıp ket. Barman, barman. Естественно, shıqpay qaldı. Atek M24 bar eken. AUG bar eken, alaman. 3x bar eken. Atek, snayperskiy gulshak bar. Biziń metkege bar, Atek, snayperskiy gulshak. Ne? Metkege bar. 3x hám bar. Kúshli magazin bar eken. 40lıq. Ayza, ne alsań, tartılasań ba biz dep etken? Tartıladı. Baylap kele ber. 4x bar eken, Atek. 4x alayın. Neyse, onı al. Bench. Smok bar eken, Atabek. Shıǵıp kettiń ǵoy? Ya? Pesine shıǵıp kettim deymen. O. Oy, ekige túsip kettim. Qalay minip kettiń, Atabek? Záńgiden mindiń ba? A, qapıdan? Balkonǵa shıqqan jerde baǵana esikten de. Shıǵıp kettim ǵoy. Iyt-piyt joq pa eken? Joq, bar. Ayzat, ne qıldıń sen, á? Baratpan sen. Ele jete almaysań. Ne, qarap turıppan. Kele ata ber. Júgirip kiyatır. Ústimde adam bar ma dedim men. Shıǵıp ketse tınısh. Aw. Короче, atayıq, usı úyde adam bar. Ólip qalmayınshı. MK bar eken. Atabek! Atabek ólip qaldı ma? Yes. Aq qızız. Блять, sen menen sóylesemen de ólip qaldım ǵoy, ákesi. Háleket balası. Asa metka kórip qoyshı. Meniń astımda. Yaq, qasımda úyge ótip ketti. Ar jaǵı ma? Aw. Ber jaǵı ma? Metkeledim. Metkeledim ǵo. Boldı. Onı sırtqa shıǵıp ketti ǵo. Biziń personaj. Bile, Atabekti óltirip ketti, sheshesi. Nice. Óltirdim. Ekinshi etaj. Ekewi ma? Birew. Turıptı ele. Qırıldıq ǵoy bárimiz. Yaq, yaq, óltirdik. Mına tiymeń. Al, Atabektiń nesi qáne? Ayzat, sol jaqta joq pa? Mende, mende. E, boldı, al, boldı. Alǵan ǵoy, peyda. Ózinikin hám aldım. Áketip qal, áketip qal. Júr, kettik, Asqar. Men shaqıratın jer qazıp atırman. Bar ma? Onda shaqırıp jiber, brat, al. Ana shaqırıp ketti. Ya, shaqırmaydı ol. Onda Atabektiń qansha sekund beredi eken, ya? Atabektiń 6x-in. Tastap keteyin bolmasa. Oy, bul ketti onda. Lutım qayerde edi? Men júrgen jerde. Anca bol. Ishine túse bereyin onda. Shokolad jep atırman. Ne jep atırsań? Qoy, yaqshı. Há? Ne qıl deydi? Demek, shege dedim. E? Ne qáne soǵan? Baqırayın ba? O. Alaman ǵo. Aldına adam salmaydı der, shóp bolsın edi. E? Qayerge barayın? Sekir. Sekir, biziń metkige. Ishpeymen ulıwma. Просто aldıma adam salmayman deydi. Qudaydı ishpeymen, ulıwma ishpegenmen. Yoq, neshe atqandım? Ne qanda? Siz uni kayfini tushunmaysiz, deydi. Joldan qaytara shıǵaraman dep. Násip etetin adamlar boladı, sonday da. Men, mısal ushın, qurdaǵı násip ete bere me? Qaptan. Usı ne, bir úyde turmaysız ba? Kim o? Kim o? Ernazar qurdaǵı násip ete bere me desem be? Dep atpan. Kimge Aynazar atpan? Orınbay, Orınbay. Bay, túsinbey qalǵansız ǵoy. Ernazar demekshi. Dawısım esitilmey atır. Ernazar, nese kayf degen aytıp atpan ǵoy. Hár kim qurdaǵı násip ete berinshe sonday ǵoy bul. Má, Atabek, 6x. Qáne. M24 aǵa, sen. Kótimdi tıǵaman, sen M24. Ay, tıǵıp kel dep. A, Aynazarda snayper bar eken, alıp qoysań. Kettik, e, qozǵalayıq. Biziń M24 almadıńız ba? Biz atpaysız snayperde. Aman. Baǵanaǵı taktika ǵo. Sol taktika menen oynaw kerek buǵan. Beril ma, kalash pa qolıńda, Atabek? Kalash pa anaw, beril ma? Kalash. Bile, jelli ǵo skin. Qaqay deyin, ey. Báchalar. Sol. Mına jerge barayıq onda. Sen artta qayaqta turasań? Konechniyda ma? 21? Awa, 21. Áy, 21ge barmayman, Atabek. Tórtinshi etajda qalaman men. Adam bar ma? Aynasında. Shag esittińiz ba ya men esittim ba? Bilmedim. Men esitken uqsayman. Menik bar eken, Atabek, alaman deseń. Esi joq. Jamer pak bar eken. Mashin kiyatır. Keldi. Tınısh tur, tınısh tur. Kiyatır bizge. Bizge kiyatır, bizge kiyatır. Kirdi ishke. Ekew. Нормально. Ekinshi mashindı óltirińshi, low ekinshi mashin. Ólá, óltire almay qaldıq pa? Atıwım kerek eken, ertelew. Atsań boladı ǵoy. Toqtayınsha dep oyladım da men, toqtamay qaldı. Toqtamaydı ǵoy ol, qarashı, aydap baratqanda. Minik al, Atabek, kerek pa? Mashin kiyatır taǵı. Erteń kiyatır. Ótip ketti. Yoq, toqtadı. Bir jerge toqtadı. Terektiń qasında toqtadı, mine. He. Hesh kim toqtamadı endi. Toqtaǵan ne boldı? Ótip ketti просто. Lá, óltire almay qaldıq ǵoy. Ana jerde mashinanı etip turatın ba edi, adam bar ma ana jerde, yoq? Хуйня. Mına sarı mashina zabordıń qasında turǵan bir qorqınıshlı bolıp ketti. Ya, baǵana bir bar edi, biraq. Sol basta kelgenimizde bar edi da. Men ne istep otırman? Atabek, ne qılıp kettiń keynine qaray? Chupa-chups ǵoy, sayı. Ey, sonday ma? Qaydan bileyik? Zor. Kórgenshe, bir kárek bar, bir. Atabek. Qayda ketti mınaw, ey? Bizlerdi taslap ketti ǵoy mınaw. Minik bar ǵoy, ashish. Minik kúshli ǵoy, Atabek. Adam kórdim. Ey, sen ba, Aynazar, anaw júrgen, men Atabek dep oylap otırman. Yo-moyo, Atabek MK bar eken ǵoy. Minik alayın ba? MP tastap. Snayper. Aynazar, sen ketip qaldıń ba endi, бля? Yoq, men jaqın jerde júrmen. Jaqınsań ba? Birew túsip kiyatır, al, aytıp qoyayın. Xızmetkerde adam bar. He, adam bar mına jaqta. Mına jaqta. Ya, biz qozǵalamız ba, mashinamız benen kettik pa? Tómende júripti. Mashin menen qozǵalamız ba? Men mashinada keleyin. Arttaǵılar qaqta, ákele ber oǵan. Al, mına mashin bar ǵoy. Ana mashina bar. Mashina kórseńiz, ballonlardı jarıp taslań, ákesin. Soǵıp atır mına jaqta. Qáne, bir seyfqa ótip alıw kerek, bir úyge ma, mına shetke ma? Ánze bola ma biziń karta metkide? Shep jaqta dım bar aw ele. Yaqshı, Ánze kettik, júr. Zona kerek aytpaqshı. Sol ǵoy endi. Biziń metke qarań da. Sol shetpen asaq. Mına ana mashina bar eken ǵoy. Aldımızda adam bar, 100%. Aldımızda adam bar, anıq ol. Tek biliwiń kerek ǵoy, sen qaytıp oynaw kerek mınday jerlerde. Qaqqa júreyik. Bunda kapitan. Mına ózi. Oya, metkimizge qara, mına jerde adam bar ma eken, ey? Kapitan kelgen ǵoy, ya? Awa da. Atabek. Toqtama. Yo, mayt, toqtama, toqtama. Toqtamadım. Ne? Oy, 1x aydama, sen maǵan tiyip atır ǵoy. Aw, shayqasam az, mınaw tayıp ketedi ǵoy, mobildaǵıday ayday almaysań, Atabek, bunda shayqap. Qara, ketip qaladı. Oy, oy. Artıq óteyik pe? Óte almaydı. Arjaǵı emes ǵoy. Yaq, kópirdiń qas astında júreyik, astında. Kórinip qaladı sol. Ya, ya, yoq, yoq, yoq. Atek, energetik urıp jiber. Aynza, dım ashıla berme óytip. Menińshe, artımız taza bizlerdiń. Úst, ústine, úst, úst, úst. Neden boldı ózi? Máselen, bolıwı múmkin al. Adam júr ǵoy, Aynza, mına jerde. Mıyaqta bolıwı múmkin. Úyde bar ma dedim? Bar. Há, úydiń tóbesinde. Grisha. Arǵı úyge ótip ketti, kórdińiz ǵoy. Wa, Atabekti qoyıp jiberdi ǵoy. Shayıp turman. Ashqa. Aynza qarap tur, men Atabekke baratpan al. Men jaqqa ótip aldım. Atabek qayaqqa qoyıp jiberdi? Alma jep em, ákesiniń awzı tamaǵıma ketti. Shıǵıp atır ǵoy tamaǵım. Aptechka bershi birew. Mine, tasta almaydı. Aynza tóbeńdegi adamdı eplep jibershi bir bále qılıp. Mashinanıń zapravkası bar ma bizlerdiń? Bizler mashina suwda jatqan xabarıń bar ma? Shep jaq. Mına qayerde? Aynza, sen sol jaqtı qarap tur da. Oń jaq betti bar ǵoy. Sol turǵan jaq úy betti. Biz ana shep jaq betti qaraymız. Mekaniza tolıq kórmeydi al maǵan. Yaqshı. Eplep uslap tursań boldı. Bizlerdi atıp atır bir. Ballonlar jarıp atır mashinalar. AMR bar ǵoy. Atek, berme, jaqınla. Artta bar ma bizler? Men mına jaydıń joqarısına minip ketsem. Minemen aǵa. Men mindim. M24 bar eken. E, maǵan kerek. Alsam, qáte ya, az zonadan ketip qaladı, túse almay qalaman. Jaydıń tóbesinde, Aynza, oń jaǵımızda. Maǵan kórmedi. Ne? Júripti ǵoy, ne, pedaras. Maǵan kórmedi, bla. Saǵan kórinbeydi, anda. O, men attı. Jaydan shıǵıwıń kerek sen. Bul jaqtan atıp atırman. Mına úyde ekewi de qasımızdaǵı. Понятно? Yoq, qoyıp jiberdi, qoyıp jiberdi, qoyıp jiberdi, qoyıp jiberdi meni, qoyıp jiberdi. Ket, ket, ket. Aynasar. Úyden qarap. Nukus deydi. Ózimizdiń adamlar ǵoy, ya. Nukus degen adam, qara, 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 Nukus. Wa! Atabek. Qara, Nukus. Qaraqalpaq patshalar ǵoy. Bir klannanbız jáne bar ǵoy. Hesh kese qoral. Atek, túseseń ba? Azım, jaman etemesen. O, toqtay ǵoy bul. Túsirmeymen, sen kelip qalmayman. Atek, aptechkań bar ma? Bar. Ne boldı lan? E, smok tasta, poziciya ózgerte almaymız ba sonda hesh? Qamay jaqpan ol bizlerdi sonda? Pedaras. O, qaqtan atıp atır meni. Basım anaw? Basım bolǵanda ya. Mashina tıq-tıq qoy, kádimgi. Короче, men tómenge túsip kettim-ew. Ókit, ay. Давай, tómende izleymiz. Jaydıń tóbesinde! Kórinedi ekenbiz ǵoy, ya? Awa. Asıqpay atsınshı, nok bolıp qalmaqshı, ilajı bolsa. Kettik, kettik, jıldı. Ya, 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 Aynza jıljımay tur ǵoy. E, boldı, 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 durıs, durıs, maǵan kiyatır. A tek granat qoyıp jiberedi, jıldı. Poxoy. Ashshıńnıń. Ketpey aldı ma? Bomba. Bir qara. Nice! Yaq, mına jaqtan, yaqtan. Oy, бля. Kim ba? Nayde, nayde. Atek, ekide. Ekide. Ma. Бля, qısıp tasladı ǵoy meni. Na, qoydım. Maǵan smok taslap kelesiz ba? Barıp. Birewin qoydım. Ekinshisi úyde. Qaptaldan ataman. Mına úyde. Ekinshi etaj. Masqalat. Oy, бля, qaptaldan. Vay, бля. Atabek. Men kóter. Anaw ekide júripti, ele ekide júripti. Asıqpay turman. Asqarǵa baraman dep ólip qaldım ǵoy. Asıqpay kele berseń ǵoy. Ol óziń ǵoy. Atek, shep jaqta aylanshı. Oy, o, ana. Ay, бля. Óldik pa, hámme? Бля, joǵalıp kettik ǵoy, shesheń. Jáne úshinshi raund. Ek shıǵıp ketti ǵoy, ana kim utqan. Ya, xosh. Garantiya ǵoy, analar utadı. Ana jaqta bir adam bar. M20. Ana, olar qaptalǵa suǵılıp. Tórt adam basqa olar, a? Bilmedim. Úshew, ekew bolǵan. Masqalat, jańaǵı sóytip, aq. Qosıp alayıqshı, bolmasa, qasımızǵa teń. E, naxuy kerek ǵoy, qosh. Olar poziciya iyelep aldı da, бля. Poziciyası aqsha berdi. Sol ǵoy, siz. Anaw arqayın óltirip me birewini? Ana M24 sıǵıp jiberdi de qaptaldan. Mә, anaw artqa barsam, jańa art betten haywan bireyin qarap turǵan emes, sonı birinshi ózim óltirip. Meniń timmeytim bar eken ǵoy. M24 sıǵıp jiberdi de mınaw. Boladı, jaqsı oyın kórsetti. Maǵan sonı berdi, Ernazar. Yo, ayttım. Ekinshi level dedim. Ekinshi level dep ayttım. Ekilik dep ayttım da. Ekinshi level tap berdi. Kelgen shıǵar. Maǵan sol tek sodan qaldı dedi de maǵan. Mına. Biz ne ekenbiz? Úshew ekenbiz ǵoy. Qaraqalpaq, qaraqalpaq óltirmez. Bolmay qalıptı. Yay, yay. Alatın jer edi ǵoy, bizler poziciyanı iyeledik ǵoy. Ha, qaysısı? Mınaw emes pa? Bir, NKZ bir. Nukus degen ǵoy. Haywan. Mal. Nukus degen. Oynap atpa házir? Lobbida? Qaytıp qosamız ba? Ne zat shaqırıp aladı? Bilmem. Oynap atpa házir? Shıqqan ǵoy olar. Olardıń poziciyası нормально edi da. Rondo. Tanıǵan shıǵar Nukus degen, ya, men qaraqalpaq degen. Tanıǵan shıǵar ol. Yaǵnıy óltirdi ǵoy. Qaysı boladı? Strimdi kórip atqan bolsań, mal ekenseń, kótiń aytayın, betiń aytayın. Endi qaraqalpaq bolǵanda bolmaydı. Óltirip taslaw kerek real ómirde. Birge bir taslasańız ba, atıp. Ой, бля. Kóshemiz. Qáydem, oylanıp turıppan men. Neler ma bir, ya? Al, sol jerge keteyik, al, sol jerge keteyik. Bir qıyamet jerde bir bar ǵoy, bir ne. Ólip ketpege baǵanaǵıday SLR men, mıltıq penen. Negizi Atabek taktika aytıw kerek, biz de soǵan qarap oynawımız kerek ǵoy, negizi bar ǵoy. Atabek biliw kerek, Atabek jaqsı oynaydı. Atabek veteran ǵoy, negizi, PUBGdan ǵoy. Oynap biledi ǵoy, men taktika. Sol Atabek taktika biliw kerek. Solo igrok, solo igrok samaya. Men, máselen, solo igrokpan men. Taza. Otryad. Atabek hám biraq solo igrok ǵoy ol hám, ya? Sizlerde teammate ne zat joq ta sál. Bir gezde bolıp qaldı. Aynzak killǵa oynaydı. Ya, solo igrokpan ba? Men просто basıp kete beremen. E, solo igrok endi killǵa oynaydı ǵoy endi sol. O jaǵın bir aytıp óteyin. Taktika úyreneyin, taktika aytıp sizlerge. YouTube'tan kórip. Men hám bilemen. PUBGdikin kórmedim, biraq CSGOnıkin bilemen. Ya, CSGOnıkin. CSGOnıkin kibersportsmenler ne zatın oyının kórdim. Negizi kibersportsmenler oyınların kóriw kerek PUBG Mobile'dan. Sodan bilemen. Qaytıp oynaytın. Hesh kórip kórmedim. Sen ásteyim ózim. Mobile'dan hám kórmedim даже. O, kirka. Minecraft oynaymız, ákesiń bolsın. Kirka tawıp alǵan soń. 3x bar, e, kerek. Ne, kirka nege kerek? Kerek, kerek. Jer qazandı. Maǵan beremiz. O, jer qazıp atpan men, ew. O, boladı. E, mınaǵan qarap oynap atqanım. Islep atqanım arası. Короче, men ólip qalsam, siz maǵan kómiń meni, короче. Atek, ne qılıpsań, jaqsılap qaz degendey. Aa! Leave me alone. GTA 5 pa? Alıp qaladıńız. Hop, adam keldi. Oh, tiydi ma? Basına bir jetiremen ázine. Qaytıp jaqınlamaytın bolasań deyseń. По-любому bir kaskıń ketedi, az boldı endi. Aha. Bermenge. Izinen shorıldap tursız, Atabek, shor, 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 shor. Mına bir kaskıń jetirip boladı házir. Kaska izlep júr. Boldı, boldı. Attı, attı. Ashaǵa dedi, Atabek. Hadi. Ashaǵa attı. Bir emes, eki márte toqtatqan soń ǵoy. Men onda kirka alıp júre beremen, al, ey. Ne boldı? Jer qazam. Ne boldı mınaw, birewiniń reakciyası? Ne boldı mınaw? M700, 406. Mınaw? Bolıp turǵan. Mende emes. Bilmedim, mende shıǵar. Maǵan esitilip atqan joq onday. Bolıp qaldı ma? A, aynısı bir óziń ketip baratsań sen. Tek ókpelettim mına. Dúgede, dúgede. Tek qattı sóylediń ba dedim, aynısı ókpelep ketti. Ya, ne jerde beslik oq, beslik oqlardı áketip qaldıńız ba? Ey, beslik emes, aytpaqshı, jetik oqtı sen. Ana, qayta kórinip turadı báribir. Birew motik aydap ketti, belsed aydap ketti atır ǵoy. Kórdińiz ba? Ha, kórmedim. Men kórdim, men kórdim. E, kórdim. Mashina joq pa, ya? Toqtadı. Mashina joq pa? Ey, tiydi, tiydi. Tiydi, tiydi. Mashina joq. Toqtadı, ishine me? O, partlay ma ne? O da. Bagi keldi, bagi keldi. Ё-моё. Kim ananı partlatıp atqan? Men, men. Вот, onı partlatıp atqan. Meni atıp atır birew. Tek zabordıń artında adam joq pa? Bar, bar, tóbede. Qoydım birew. Nice. Zaborda mine. Oy, mal. Meni qoyıp jiberdi, meni qoyıp jiberdi. Kel, kel, help, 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 help. Help, teammate'in kóterip atır, teammate'in kóterip atır. Artında. Mine, mine, mine. Durıs laqtırdıń. Давай, Asqar, Asqar, давай, давай. О. Atabek, давай, sennen úmit al. Hop, durıs. Ne qıldı Asqar? Kettik ǵo. Asqar, Asqar óltiredi dep oylayman ben. Kettik onda. Ayırıp taslayın dep ketip baratır edi. Ayıraman ba dep, qayaqtan bileyin, ana jaqta eken ǵo. Basqa jerde. Ne, áne. Bılay deyseń, ya. Jańa óldik ta, hell me dep edi. Hell let, qanday edi, áne. Hell let loose. Loot, hell loot. Короче, sol, короче. 12 dey ma? Sonı tartıp. Bayır eken ǵo. Qansha? Bayır eken. Multiplayer ǵo. Multiplayer ǵo. Qayaq deymen odan. Hell let loose. 12. 12 aytıp. Nege degen anaw tusha deydi, anaw uyıqlayman deydi. Tartıp, tartıp. Qorqma. Tartıp otırayıqshı sonda házir. Tartıp otırayıq dep atpan da, haqıyqat.